Tirlap lo kangthu di. Oh, laso arnong poti mali. Kardom Karbi Anglong, welcome to my YouTube channel. To pini abangke vlogs ason lo jo, tame atumi doma birta arjulong lo, lasi ekta a video do, nelong mane WhatsApp along group along nangke share pon do he. Tame atumi dom na Koilamati athu oso ningkan 11 oso aphan phangdong one mate kopi one sitame chinidet tame amek ai hor apot abang patin nang pone pone tame phangdong ai po. Tame laso a video apot do, lasi kadokave ta kachere mek kenangsot do, lasi la arta kejum hek la ningkan 10 ningkan 11 osomar atum aphan adon tin, ahum tin sitame, arong tin sitame kachejang noi aphansi ne laso video paklang lo, lasi nangtum bisas det tahai, lasi a video tame ne paklangpo lasonsi pulo jo. Tame ne dak paklangpo video non nangtum a video abang lang non, lasi non to ante laso a video le lang nang. To laso video langle aphrang neli channel along kadokave ta kevang mi lang pote neli channel along subscribe tha lapen laso a video aphan pachethang sinang share pon tha lapen. To nanglitum a video theklong tahai po, lasi kachiri mek ke kenangsot do, lasi kadokave ta nalong abangke nangtum chini tahai po, lasi hala a video ta nangtum theklonglo mati. Lasi inutvet abangke kedam abangke chiri un-e, dam pute nane bangpho bangthrok la jirpi jirpo tame damnei, tame arloso det ke kedam abangke pahai lura dangne, banghini vet tho, bangthom vet tho pu hai abangke, abangke arisim do dam mati. Lasi kadokave ta laso video kedang atum an aphanta choningri do, ke-share ponji aphan. Lasi kadokave ta pachethang sinang laso video abangke. Lasi pini a vlogs abangke jo pon vet do jo. Te kachiri mek ke kenangsot pusi neli ta diya chohang laso a video upload ik dia do, lasi kadokave ta langmesen pulote like pitha. Kelang mesen ke kai do. Tame ining abangsi keduk dun nangpo. Athe ili Karbi Anglong arloso tame ba animsopi tame thilot lo. Lasi non dolang ta hon, non hala inut saphan kedong lang bon hala Ingtipi aphan abangke tame la Singnarpi aphan abangke long alo. Amen abangke neta chini tame me halaso amen abangke chini tame la non kelonglok amen abangke Sobita Singnarpi pusi arju arjulong tame to. Lapu nado pini a video abangke to, laso video jongsi langmesen mate like non, share non, lasi pini a video abangke lapu nado si kadokave ta dome thakme kurvangthu.